Hingga hangke jeng agor tolaw tangjak tongma mairok songsorobai toni kata hingga bani bagai jeng je tongnai rok ni logi bon tongdi norokno 3-400 bahai sak phunu bana hingke ang tabuk 400 sok paikha jotono self service niji ni yak bai no nawai masa na ja. Hello everyone, ang kaklayo norok joto no kaham na tongbay na hinay. Tini video chenga sakang no ang sana mo chungo norok joto no na Happy Christmas. Nung tiny ni family joto no kaham kurang ke tongtong hani ang kaito ni tani shuri wo. Hingke norok bo ano wish klaidi jahate ani family rok bo joto no kaham kurang ke tongbay tong hinay. Tini hingka hangke jeng agor tolaw tangjak tongmani hingke tini se sokpai siwo belai kam paile yani bagay jeng nogo doi faimalia hingke nogo sokpai ma logi no ang room ro clean khanyani start khlaikya ke ani ma hangka hingke 400 tangjak maikiteng rok tini Christmas bla maikiteng rok ra churunani hinay help khanyani bagay tangjak hingke bo tangsani ang hangke yango nog rok sap khaye tei mairok songsorobai toni kata hingke norok ani video no nai tongdi. Hingke thuna sakang rok jatrepot mani bera bai thumani norja gya hangke mani ligi lagai table kabang mani bangsuka rungjak hingke kaisa hingke thentre se berajak abo bo jugni berajak hingka ang phano saimalia pogoi si thangka tabuk mani nyorbai phruse oborok noktrungo ke amke Bible ang sob somoi no khoropango naithuo thuna sakang verse kaisa poribo ang thuta hingke belai keno bwkha tongthogo. Tini thumbnail nugui baksa maino question rok phai tongkhana tamo bo hine abo to kaisa ni personal ko khaipano norbutak ani family no ongkhaba YouTube family ang share khaise wano tini jeng thangka Christmas ni salo ani baba ni cemetery wo simlango tamni hingka hingke ani baba krikha bo 2023 ni salmari wo no jengno yakari thangka accident ngai baba just retire phaimani 7 din hai roksi kuna hingke no bo accident kha chini bagai belai keno emotional day aboni bagai jeng je tongnai rok oro ani kaka khorok ni tongo ani ma tongo kaki thangka te ani cousin sister khorok sakai jeng thangka ani elder sister bai ani younger sister ke kini sokpailia tanga hingke ani manai hingke bokha Bangalore thangjak hingke ani bai hingke agartala o belai kam best ni bai phai sokpai manlia bo hingke omo hingka hingke ani nanani te ani mama ni simaleng hingke iko bo naidi obo ke ani baba belai keno borok kaham belai keno khairok manganangan baba belai keno simple ani bagai omo belai keno tabuk sabui tongphano bwkharok tek to nangai tongo omte haike nok tutui ang kogrok sanani ani bagai belai keno difficult haipano tini norok no sabui rekha hingke omsukno tei Christmas ni video rok norok no phunukano tini Christmas hingpano ang kisa norok no ani emotional feeling no bo kisa share ma khaika chaya rok tongke norok nakardi. So hello everyone, today jotono no Happy Christmas. Tini Christmas ni salo no jotono no ani kha ni hamjak ma te chibaya paro. So ang tabuk ready engkha hingke tabuk ang charge thalang lagi ready angsa. Hingke ang ready engkha tabuk ongkhor sinai norok ani logi bon tongdi norok no 3-400 bahai bahai ke jeng panda rok klai norok no je mansak phunu bana hingke ang tabuk 400 sok paikha chini o church ni decoration rok hingka hingke chin church ni member rok no specially sikla rok klaio hingke oboke chin mothani sikla rok puila jeng rajapmani bisingtike kaitor no lobui worship service no chengo aboni yagulo jeng kwbangma chini program rok tongo haipano ang tini saimia busuk jorati phunuk haipano je mansak try khayana ang phunuk nani bagai tabu khayo mo jeng kaitor ni thani yaparo je chini yak chok mani jeng yapar ka hingke kaitor songno tebo gobang ke hamari re nai ginai tai alamba go bo oba haike no suijak tongma ba
Aboni yagulo hongkai no poriza kha Bible verse ngangke surprise su asai mani tui no okok thaina no porikha hingke aboni yagulo kai no jora rezaka specially duet song chongjak tongnai rok no Chini specially invited guests Chini pastor sir mono chungke cutting ceremony bage o pandana yangari rezaka inge obbo bahai keno alamba kok thai inge Chini o cake cutting ceremony no bo chengi rekhata Christmas the celebration khaibani bisingti sini sabab chadar mothabo phachadla ti pholakatani mungai okay no santinio tan lakya kaitor hamare khaite kya khapro bayani inge aboni yagulo khaino chung Chini guest no borom ro laikya khum ya pharma tari sha ya pharma ni bisingte khlaioi chung je mansak Chini culture no promote khaina ni bagai try khailayo risha rok chung Chini program hongke chung sob samoi no rignai tari sha obahai ব্যবহার khlaijago use khlaijago inge obahai khlai no ani mabo yafarna ni bagi opportunity mankha Chini church ni engai inge ani mabo tabu yafarnai Chini ma'am Chini sir ni logi paijak pastor sir ni bini logi song inge bono chung khum kaisa te kaisa ngai bono bahai no hai risha yafar jakhata Tei aboni yagulo ke haino haya farpiu ka bokni bagi specially to boza gift engai chingobno bo Chini mothan bihabo yafar layu khata ani khata te khanjakma sini no phunengri norok no yakaro ei amro sa pastorangri chini sodorna baptist association ni pogri bo norok no khanga hamjakma yakaro video Kata di foto. Oke di pajak nata. Acha. Tab kiseng shri bai akubai panda ga bai kya inge mai chana ni di yo thang lai jak ingai nai nai di omong ga Chini paraga na di ni rong bo chang invite kya kya ingai borok no ga chang mamri bo go injari wo tai asuk borok kabang ma line rom jak no rok no khna joto no self service ni ji ni yak bai no nawi ma sanai jatta inge ageu ke asugoi tongo chengja cha ya cha dei chao ta dc aro kai chang self service je nijini nana mo chungmani abai ke no nawo angwan sugo abai ke chana nei karon nijini ujun tei nai mano baksa ke belai kobang rok ni thango ang no mai rok kobang bogoi ro horjagai waisor suke mai rok khidra ko mangana ganti ni wan sukai taklai ke jotu self service khala kya te omte hai klai mani belai no kaham bo ongkha hingke mai chamani yagulo ganke obono rok no khna amke Chini sora sodar
Baptist Church ni establishment 1995 angka hingga 2020 o chini silver jubilee angka 25 bosor kha afro no stone no bukai nyarzak memory ni ke obuni te khaksa phasing yagra bwkha khe no nokhna ani baba bin bumung dikon Kumar te anmani bung rojak omo hingkai land donate khaimani hingke te khaksa bwkha hingke nokhna omo hingke ani baba ni mungoi no chang kaisa baptism tanki tangai rekha oja kaitono je yachagui manai rok borok baptism na thang hanai baba bo thangmani yagolo phano obo haike no serve khai tongthang kaitono hanai chang wan sugoi binumungoi chang yafar kata obono kha sarigo hingke chini solo song competition tongo hingke angmo kaisa part na kha hingke ang simiate kobongma rojabnai tongo hingke norok khada khana tokjak bai kha tei samni beshi khana tokha norok khanawi naidi hingke comment bo sinamo songangke seiri mano belai kena hambai asuk sarate nung shinai tini ni video tai ba program kolokma tong ko haipana ang joto program nuti shawi phonobe mandiya tamni hingke video belai kena vlog thangnai abni bagai jotono na hambai rewe tinin video no orona pai rewe rishinai hambai